The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 5 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre pa ang nag-iisang Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Kaya na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadalog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre pa, nakabalik na sa Facebook, kasubanggi hanggang sa bagong maumaga, warang Facebook. Alagad mo niyan, live na kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, Ako Bicol Party List, and siyempre, sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumuta na kongresista, ang congressman kan Ako Bicol Party List na may bulawan na puso, Congressman Saldico. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, syempre pa partner, bati unta muna sa tuyang mga parantabay, igo kita ni 1,654 viewers out of this time. And siyempre, pigiing ganyar tasinda na magpartisipar sa mga pinag-irestoryahan, pinag-uurunan ta digdi sa programa. Pwede sindang magpaabot kan sa indang mga komento, reaksyon, opinyon, pati na po kan sa indang mga pagpapashoutout. Syempre pa, may manggaganang ngunyanin brand new tablet hali kay Congressman Saldico asin. Syempre pa, dahil tago niyan, Martes, may manggagananin 1,000 pesos. Partner, dire-diretso kita. Tego kita ngunyanin bisita partner. Ako, maugmaw na ko ngunyang partner. Nata ito. Ako masyadong mainit sa luwas. Yes, malipot ang panahon, malipot-lipot sa panahon, loob. ini ang pinakapaborito kong mga panahon. Kaya palang partner, alerto ka asin magaya-gayaan sa imong Nariparo mo, pag pando. mainit, baga medyo... Lupay-pay ka. Pero gusto kong maglagpulding bidigan sa amin. Pag malipot partner, aktibo. Yan. Ayan, naka-red an sa tuyang bisita ngunyan partner. Ay, buhay na buhay. Pulang-pula. Talagang ano partner, ready na magserve. Buminakala kong mga 5 red eh. 5. Red stands for ano?
Dayman, Buhay. bako lang. Fighting. Bako. Ang importante, red. Pagkamuot. Ayan, partner. Siyempre pa, partner, kasudma kung magigirumduman mo. Asin nindo mga kaaksyon. Naging bisita taan na nagdadalagan para sa BC Alcalde. Digdio sa Legazpi. And Si kamautan, dating partner. PCL, Konsihal Alan Ranyola. Ranyola. Yan, partner, para gustong baguhod ang Legazpi City. Siyempre pa, partner, bisita taman ngunyan ang saruman sa may kamautan nin bagong Legazpi. Ay, bako lang, partner. Dagdagan taan pagpapamidbid sa bisita tangon yan. Ini veterano na talaga. Yan. Kan ini ang namamayo kan sangguni ang panlalawigan, partner. Dahil kapipiruton. Tama aksyon na maaksyon. Correct. Nagkakaigwa pa nga ni mga pagbe-break mga 1 minute or 2 minute. Dahil mainit. Pero, Mainit ang oy, diskusyon. talaga. oh. Siyempre pa, partner, saro pa dyan. And maliban dyan, partner, na-master ka ini ang pagpapadalagan sa lokal na panggugobyerno. Yan. Kaya pirmi Dating ining Vice Governor, partner, ng probinsya Kanalbay. pirmi ining speaker, partner, bako lang digdi sa runa kan o probinsya Kanalbay, bako lang sa runa kan Bicol kundi sa bilog na Pilipinas. Imagine, partner, mga gobernador, vice-gobernador, mga board member, mga vice mayor, mga konsyal, entire Philippines, partner. Pag may mga inaapod na pagtiripon na kaipuan ng speaker na magsishare sa inda kan tamang pagproseso sa parliamentary procedure sa sanggunian, ang nagpigko ko dyan sarong albayano. Correct, partner. And saro pa, partner, proud ako na ako sarong produkto. Nagkapiraman lang yan, partner. Kaya ito, narumduman ko, ang saro na pirmi man na speaker kay ito sa tiripon kan mga mayor, si Mampat na Gutierrez. Aha, sa Tiwi. Kan mayor pa yung kan Tiwi, partner. Pag mina-speaker man ito, Saro man gabos talaga, na alkalde sa madangog bilog na talaga. Pilipinas nagdadangog. Iyo man ini, nabisita ta. Pag nag-speaker ini, gabos man Madangog nagdadangog. talaga. And sabi ko nga ni partner, proud ako na saro akong produkto kay ni. Maestro ko ini partner kan ako nasa college pa. Ayan, oo. Ayan. And kaya ako partner ngunyan yaon digdi. Kumbaga, ini partner, aki pa kita, nadadangog-dangog tanaan pangarang kay ni. Kaya partner, may sarong Remy Araneta Mendones na namamahayag. Kasi partner, saro ako sa mga hinubog kaining personang ini. Yes! Ayan. Sige. Sige partner, ang samuya tabing puso, asin gudoy. Makusog tabi na ipipresentar sa indo. Ang lalaking may halaba. Ang buhok. Aha. Kung si Kung Pido may dakong Halaba puso, ang buhok, initabi may alagad halabang bakong buhok. halaba ang kamot. Ayan. Yan ang tunay. Ah. Dahil iba tabi mga kaaksyon, James Bayan Kalizin. Maray na pagkahapon tabi. Maray na hapon, tabi, Remy and Pading Diyos. Ayan. Asin sa Masira mga na ako. viewers, good afternoon po. Magayunan ito partner na May- introduction ta mga katotohanan nito eh. Aram mo, partner, bago pa man kita naging regular sa pag-broadcast sa media, sindaan mga naingon Sindaan sa mga matitindi mga talaga. kuwan ini, mga institusyon. Correct. Aki pa ako partner pakatapos ko kang kolehiyo talagang nailing ko na ini. Paano mag-news right ako? Duman sa inalian mo partner na stasyon man. Arin naman. Sungo niya na nagpaprakurahaw. Dati itong, di bang, DCRC. Yeah. Oh, di Yung ba? ang giraray baga? Yung nga, pero ang pangaran ka to, DZRZ. Okay to, hing-hing sana. Ngunyan, sigaw. Marin na pagkapon sa liwa tabi, Sir James, ano tabi ang sa imong track record? Para lang sa karaman, kasi lalo na sa mga millennials ko niya. Although nakataon na kita ning dikit na introduction. Mari kita partner ta, medyo Bistado ta. inabot ta so medyo kwan. Pero sa mga millennials ko niyan, sa mga nauso na sa mga Mobile Legends, syempre iba mga na. Kasi kwan. si nanay ko, si tatay ko, si lolo ko, si lola ko, pag Si sinabi Isay, mo James Bayan Kalisin, bistado. Si Isay, si James Bayan Bragais Kalisin. Kalisin. Si James Braga is Kalisin po, sarong simpleng tao from the roots to the fruits of the trees. Nagpuon kita, dati kitang mapadi ko ta, kundi dahil nakapadi ta, natunugan kang ubispo na mag-ubispohon man ako. Dahil ka na pinadiritso. And then, after philosophy, napasiring kita doon sa universidad as professor dyan sa UST na ngunyan for around 28 years. And then, midpoint, kan 28 years na ito, nag-venture kita sa broadcast. And after 1 year sa broadcast, na kursunadahan kita kan lakas in UC dito ran for board member Provincial board. na ang nagkuas ako no other than the father of Congressman Saldico, Tama, si tama. Boss Delfin ko. Yan. From then, as board member, nag-top notcher kita by ranking sa bilog na probinsya kang Albay.
And then pag 1993, so I ran for 1992 board member. 1993, nasuspindi su governor, nagsakat si Vice Governor Danny Asanya as acting Vice Governor. Rather as acting governor. Nagsakat man kita sa Acting Vice Governor. And in 1994, nasuspindi gabos kita sa Nanatada. Kita man sa so halaba ang buhok duman. Talagang maswerte pala sa Then labakan buhok. suminakat kita as acting governor. Then si President Ramos then appointed members of the Sangguniang Panlalawigan. And then later, 1998, nagkandidato na kitang vice governor straight to 2007. So after 2007, nawara na kita dahil na kita sa politika. Then we are back again this time. After 14 years of political vacation. So 14 years kang nawara sa limelight kang politika. kang politika. Okay. So ngunyan tabi ta nagmamaot ka giraray na And magbalik. partner, sundan ko lang muna. Sige, partner. Duman sa mga pigsasabi mong kasaysayan, tabi pading James Bayan Barga Iskalisin. Ano-ano ang mga mayor na siguro masasabi tang mga programa na na-introducer mo sa na-implementar Sangguniang sa Panlalawigan Sanggunian. na napapakinabangan ngunyan kan mga albayano. Kan ikaan vice gobernador and board member. Primero, ini-standardize na sa Sangguniang Panlalawigan. Reorganize na sa structure. And then, we converted the Sanggunian legislation into a legislative tourism in my time. Dahil sa mga different leagues, Vice Mayor's League, Councilors League, Board Members League, Vice Governors League, like the province of probinsya ni Manny Pacquiao, Sarangani province. all elected officials and Sanggunians nagdigdian sa probinsya ng Albay for 1 week. They stayed here to study itong sa tuyang in-implement dyan na legislative tracking system na ang retrieval kan mga records, documents, etc. is by name, by title, by date. So, in just a matter of seconds, ma-retrieve mo May na ang database document. tulos. Yeah, may database. Then leading to a paperless Sanggunian. So, and then, so Environment Code of the Province of Albay, we authored the Environment Code of the Province of Albay. And then itong gender and development, tapos itong safety kan mga motorist. So, yan ang mga nagkapirang landmark legislation na inintroduce ta. And then, only in the province, so in Bicol region, I think the province of Albay, iko kita ki provincial administrative code na garuman sana ito sa local government management kan probinsya, magiging biblia man ko ta na ito kung sinurunod ito kan mga naging vice, karang naging mga gobernador kan probinsya kang Albay. Pati itong supposed to be tourism ko ta na yaon duman sa administrative ko, yaon duman dapat iguan mga LGUs from province down the line na magkaigwasin ng provincial fruit, provincial tree, provincial flower, provincial color. So that every LGU may kanya-kanyang identity as to color kung and igwakit ng mga flower. national tree, national yeah. fruit, gusto mo man palang kaatong panahon i-implementar ang provincial sa fruit local. and tree or So so that, on. kung igwang beautification program ang probinsya, down the line, to the barangay level, diyan sa kalye ninda, mailin nindo sa barangay flower, municipal flower, provincial flower, Identification etc. niya. Okay. Madali madeterminaran kung anong lugar ini. Correct. Pero gigibuhon ninda ito, supposed to be, of course, to institutionalize my in-aid legislation. Okay. And digdi naman so arog ka nabanggit ko so bago pading bayan na ano ang naging mayor na rason kung nata sa kadakol na mga patipon kan mga sangguniang bayan, sangguniang panglungsod, mga vice mayor, mga board members and mga vice governor, ikapuan pigkuko ang speaker kang Ano ang pag-imbitaran. igwa? Kasabay na dyan ang DILG sa pag-imbitar sa Ano imo. ang igwaan sa rong Anong James igwaan Bayan sa rong James Kalisin? Bayan Kalisin? Yes, in fact, ngunyan, igwa kong pigpadarami pa sa Nabaya LBC, so kontra ko again sa Local Government Academy of the Philippines to write a module for the elected officials in 2002 na yung i-implement nila. So kung natatanaging siring kita kayan, may history yan. Kan board member ako in 1992 as newcomer, pigsururugan ako kan mga veterano sa Sangguniang Panlalawigan. Being, nagsulo lang ako ka ito sa Partido Lakas. The rest, Pero coalition. ika na sa minorya. Coalition, oo. Nasa minorya ka. Sulo nga nga So ang the rest, sinda coalition kan NPC LDP coalition that time. So
very traditional ka ito sa politika, talagang very strict sinda sa political color. Nya ako man, iba man so age level ko kisa inda, ay very kuan man kita. Kan panahon ni ka, Flexible mas and medyo aki diplomatic. pa. Oo. Kita so aki pa ito. I was only leading 31 years old then. Yes. So, inadalan ko sa prosedimiento sa sanggunian, particularly itong internal rules of procedures and then the parliamentary procedures. Minaster ta ito. And then, nagkaigo kita kay track record, nag-author pa ako kay sarong libro which is endorsed by 2 presidents of the Philippines, si GMA at saka si Pinoy, and then duwang DILG Secretary, si Secretary Puno and Secretary G. Robredo, na pigpa-adapt ninda ito sa bilog na Pilipinas as Manual of Operations in the Local Government System. So yaon duman itong mga procedures na ito, kang nahiling ito kan DILG in LGA. So sa gabos na mga trainings na pigkondusir kan LGA, kita supigkuan na nindang lecturer on parliamentary procedures and gabos na ramifications or sangakan legislative governance. Okay, nababanggit mo tabi ba sa James Bayan Calisi na pirang taon ka na nawara sa limelight kang politika? Mga 14. 14. So ngunyan tabi, ano ang nagbusol sa imo kung nata gusto mo giraray na bumalik sa lado politika? Ilalong-lalo na sa Legazpi City Ayan. bilang miyembro kan sangguniang panglunsod. Ginirabulo ko. Oh, iyan ang matinding kahaputan. Ano ang rason kung nata nagbalik ka? As we are familiar masyado kita kan mga developments and mga issues sa broadcast, may mga pigtuyaw ako digdi sa syudad kan Legazpi, and bako sa nang tuyaw, hindi refer ko ang kay Mayor Noel Rosal. Gines ko siya sa programa to... Bako tuyaw, lagarto. Bako, nag-introduce kita sa yaking mga solutions kan mga problema. One is traffic. Okay. So, naan Legazpi City, bawal na ang parking anywhere, clamp zone digdi or towing zone. But the Kaya- City of Legazpi never offered a parking lot. Correct. Kaya ang Legazpi City nga ni, na sa Nagkakaiba kita nabansagan parking fee. partner, May parking fee. nabansagan na partner na ang Legazpi City is a no parking city. Yan. So, kung gabos no parking, ang kwan baga, ang prinsipyo kan legislation, in order for a law to be valid, even in crafting pa lang, primero, it should not be oppressive. Ayan. It should not be prohibitive. It should only be regulatory. Kuyan, araman ninda yan kasi yaunan sa local government code. O yan ang karakter kan local legislation. Now, in the very first place, ang sabi kang law, by definition, this is Agustinian and Thomasian definition. Sabi niya, the law is an ordinance of reason promulgated by a competent authority for the purpose of common good. So Para sa kamarayan kagkadaklan. there is Okay. no other direction of lawmaking but the common welfare. Yeah. Yan. Now, kung naiipit ang mga constituentes, so the law is not good. Correct. It's not for the common welfare. It's unfair. It's unfair. Okay. Nawara sa pinaka-ubeto, Yes, pinaka yes. main purpose. So iyan ang wara duman sa traffic ordinance kan Legazpi City. Saro lang No yan. parking digdi, dahil ki-alternative. Dahil alternatibo. Haloy ko nakaan kinolso atensyon ni Mayor Noel Rosal sa radyo, gines ko siya sa programa. In fact, in-invite ko sa police, sa chief of police and then sa PSO na ini ang mga dapat remedyohan. O kasi, even in other countries, even in Makati, open parking, di ba pa din, nakakuha niyan, naka-iskalo niyan. Mga layers yan, nasa open, mga bakal. So, ang pig-offer ko digdi sa Indaka ito, as a matter of suggestion is, sabi ko, may mga open Area. Spaces. na mga private. Sabi ko, why not talk to private owners? And then, while na day pa may nagkakaipuhan, to serve the city, gibuhon mo na nilang parking lot, maski may Parking fee. fee. Maski may Oo. bayad. So, okay na yan sa tao, basta may maparadahan lang. Because, ako may experience ako dyan na, nagparada ako sa drugstore, mabagal kibulong, may emergency, may na-hospital sa pamilya. Pag luwas mo, May clam na. nakakalam ka na. So, hindi-defeat itong purpose na life-saving, matter of life and death. Correct. So, dapat ito, haloy na itong dapat naisip nila. Nawawara din duman sa pigsasabi na konsiderasyon. Yes. Diba? Oh. Bako sana yan. May mga issues pa Saro like... lang Saro ini lang yan. sa Saro traffic lang yan law, sa mga sa no tigwa, parking. gusto mo nga, Na tutukan. kumbaga ini ordinansa sa syudad kan Legazpi na garo sa iling mo kaipuhan na amindaran. Iyon ang God. Okay. Not necessarily Maliban dyan. repeal, but adalan, and then tawanan ki mga amendatory provisions, tanganing magserbi kimaray sa tao. Correct. Kung baga, bawal digdi sa Legazpi City, ang hapot duman, saan pwede? Yeah. Kung Ang baga,
Halimbawa ngayon masaud ka man sa nadigdi sa Legazpi City Public Market, igwa ngayon dyan ki parking space na talagang igwa ning parking fee, malakaw na lang dikit na ano, di ba? Pero at least salbado ang sa imong auto. Dahil ka maisip na baka pagluwas ko may club na, baka pagluwas ko man na sa auto. So, Araw saro na lang yan, partner, na pigpupuntos ni Pading Bayan, ining mapadapit sa ordinansa. Ordinansa, Maliban no dyan, parking. Vice, igwa pa kamong naiiling na Problema. nagkakapirang mga dapat pang ayuson Dakol, sa dakol. legislatura kang Dakol. sangguniang panlunsod. Bako sa nasa legislatura, but In general, dapat ang developments mag-address duman sa mga sektor. So, halos ang development, mailing mo, pigpa-project lang, digdi lang sa urban centers. So, pag duman sa rural areas, periphery, kan urban territories, garo ba kung sarama ang development. Pero, ibalik tagirara duman sa legislation, duman sa mga ordinansa. So, gusto ko sabihin, ang sarong direction ta dyan is, for the new sanggunian, kuan baga, bagong Legazpi. Bagong Legazpi. Bagong sanggunian man. oo. Duman sa bagong sanggunian, dapat talaga i-review, i-revisit itong mga ordinansang ito. May saro pa dyan, tabi. So, septage fee Aha. na Iyan, partner, so pagtutukar ko sa bago sa programa, na pag-implementar iyan, where in fact, kadaklan hindi, day man kay mga sanay harong, na sinuspender sa na partner kang Yan. grabe na so Nagreklamo. Grabe na so nagreklamo buda nagdadangadang na Tapos, nganing medyo anhapot, napasain sa mga inot na binayad sa septage fee. ang ano dyan is, sa analysis ko, di masyadong inadalan. Because, ako, modesty aside, nag-adala ako sa Japan Key Public Utilities, kasabay sa governance. Duman sa Japan, sa Osaka, igo duman sa hindi kipigapod na centralized sewerage system. So, ang gabos na mga hali na yan sa septic tank, So, mga wage, kan komersyo, mga harong, Yeah. mga gabos na buildings. komersyo, residences, centralized iyan duman sa, centralized sa sewerage administration system. And then, igwasinda duman ki technology na pig-apply ninda. Ngunyan, Okay na po. itong technology ito ang pigbabayadan ninda. Kasi itong sewerage administration na ito, may duwang component an itong waste. Itong so liquid plus so sludge. So, igwasinda kipigapod na recycling and treatment, din bibalik ninda duman sa lake. Pag clear na naman so tubig, pinabalik sa lake, itong lake na ito ang source kan sa indang potable water system. Ayan. So digdi, nag-implement ka itong septage fee, pero dahil man kiserbisyo. True. So dahil man baga ki ngaya nag-excavate o nagsurup ka itong Actually, yan pa nga ni nagka-problema. Yan ang sarong nga ni sa pinag-agrangay ko, partner. Kasi ang personal na experience ko yan eh. Sige, subayad ko kang septage fee. Kan ako nagkuyana na niya ko baka pwedeng maserbisyuhan na. Mapasurop ka na, partner. Mapasurop ka na. Kuta na. Saka ko lang naintindihan kasi siniperate ko, partner, so ate kadtawo. Siniperate ko man so waterways. Hali sa mga sinuga sa pagkaon. Aha. Penan ko. Ngunyan kan nagka-problemang diit sa waterways para duman sa mga hinugas. Di yun to kay puan supsupon ta medyo nagkaigwa ki kuan. So septic tank ka ito. Aha. Bara, partner. Kan nag-request na ako dumang partner, bayad ako naglalaom, nabayad ako. Saka ako tinaraman, na dahil pala nito pwedeng supsupon. Ang pwede lang dang supsupon, so ate kang tawo. So, ate kang tawo. Ta ito nga, anong pagkakaiba ito? Ang napod ka ito, septic tank. Septic tank man ito. Kaya magayon, partner, pagsasabi Dahil ko. ako, maray pa niya ako, tinipon ko, ikinuwang ko na sa nakimalabanan. Aha. Dahil pa kong Kaya problema. magayon ang tigsabi ko, bayan, na saro ko ta na sa problema digdi, nahiling tayo. Problema sa Legazpi City, na tayo implementar mo ang septage, yan na pagsasabi ko, na kadakul digding mga harong, na daing mga sariring CR. Oh, di ba? So, pero iyan na daing sariring CR, nagbabayad ng septage. Saro lang yan, saro pa yan na septage fee sa medyo sailing nindo dapat inadalan na marami. ngunyan iyan, dapat taang kampanya baga ninda sudati sana. Kung sudati sana di dati man girem problema. And ang sabi, daing dapat na baguhon sa Legazpi. Mayo man daki dapat baguhon. So dapat ito kung kasubago duman sa traffic ordinance kaipuhan ito kipigapod ng mga amendments ining septage fee kaipuhan ining i-repeal. I-refill. Paraon ini kasi dahil man nagserbisyo sa tao. Paraon, tapos yung mga binayad na, Dahil ibalik man sa tawo. nagservisyo, nakapirwisyo pa. Nakaperwisyo. Apera kayan, kung masingil ka ki septage fee, maski duman sa disenyo,
sa aspect kan engineering architectural design kang arong, dapat itong outlet kan septic tank, yaon duman nakaano sa Accessible, luwas, oo. sa may tinampo Paano na sa pwedeng mga- i-access. Correct. Paano sa mga yaraon Nasa niya sa kasulok-suluki. sulok-suluki, sa mga So, iskinita? yan Paano? ang big sabi ko na garo na masyado inadalan. O baka naarog sana. So, daingon niya na localize kimaray. Oo. Sa madaling sabi-tabi, bayan, pali putunta, ano ang muya mo? At nanata ka nagsabay sa Team APG, ano ang muya mong baguhon sa Legazpi? Iyon na yan. Ang manungod sa aspeto ng legislation, sa experience yan ini sa sitwasyon sa Legazpi, kan mga ordinansa na yan, i-introduce ta itong pig-apod na i-engage ang CSO, Civil Society Organization, duman sa tema kang saro sa 8 characteristics or principio kan good governance, itong consultative and participatory. Ayan. So dapat ang legislation consultative and participatory. Okay. So dahil dapat ang mga lawmakers nagkakapritso kile na daininda pig-iskan so legislative environment needs kan constituency. Ang pinaka-recent dyan, bayan, itong pag-implementar kay itong sa alert level 4 na no vaccination, dahil pwedeng, bako fully vaccinated, dahil ka makatrabaho. Yan, kuha na yan. Diba? Infringement yan kan rights, constitutional rights, speaking of freedom of choice kang tao na masyadong Against din naapiso. ito duman sa pinaluwas na advisory kang dole. Yan. So ito, mapang-api ito. Kasi pigligis mo ngunyan so freedom of choice kang konstituente. Tapos pag birang oras, binago. Oho. Ibig sabihin, daining konsultasyon na maayos. Dahil naadalan, medyo biriglaan. Kulang sa konsultasyon. Kulang. Partner. Okay. So ngunyan tabi padingbayan sa imong pagbabalik bilang sa politika and nag-aspirar bilang miyembro kan Sangguniang Panlunsod. Ano ang mga pwedeng lauman or asahan sa imo kan mga taga Legazpi na hihiriton pa bilang legendary James Bayan Calisin? Paano mo masasabi na ang sarong James Bayan Calisin winnable? May ikon pa partner kasi may performance na. Oo. Ano pa ang Ano gigibon? pa ang Ano pa ang maidudugang gigibuhon na ni James kontribusyon? Bayan Calisin? Sabi ko kasubago, sa ramahon ang development, sigun sa scanning of needs kan tao. Arog baga duman sa upland, nailing ko duman, ang kulang duman, kaya nag-prepare ako iguan ako ngunyan pa sana, may nakadesign akong istruktura kung ano ang mga dapat na priority tawanan legislative, mga legislative needs. Like, ining manungod sa economic sector, lalo na duman sa upland, garuday ako kinahiling na development sa pigapod na SALT. Ang reparo sana duman sa mga irrigated na agrikultura. So duman kita sa SALT, SALT, so sloping agricultural na technology, na tawanan kay protection, buda i-enhance itong teknolohiya para duman sa mga upland farmers. So malaog dyan livelihood ang- din na yan. And, Malaog dyan ang agrarian reform. yan, agrarian reform. Kaya nakaya, agrarian, tapos livelihood programs and agricultural and fishery. Yan ang tatawanan taki mga priority legislations. Tangani na talagang makadulot kikarahayan sa mga constituentes. And then itong manungod sa social sector, number 1, tanganing ma-enhance ta, mapangatamanan ta so health kang tao, kasabayan sa health and sanitation, ang tubig is very essential. Social welfare. Oh, tubig very essential, not only digdi sa sentro kundi lalo na duman sa upland. Aha. Tubig So, kasi water is life. Naaraman ko sa na lately, yan pigapod na public utilities, na kulang ki mga implementations kan mga social development programs, lalong-lalo na duman sa health sector kan mga constituentes. So, digdi sa, sabi ko nga ni Kasubago, nya ko, sa hygiene, sanitation niya kan mga kababaihan, paano ko na ang tubig mo? Sain kay mabakal ka ki mineral water para makapangbasa ka na? Aha. Titanuson ka itong tubig sa correct. Baka ang makuha mo partner, imbis na marinig sa imong sa diri, abutan ka nin mga gatol-gatol. Yan. So, may Ano? struktura sa tuyang mga pigapod na priority legislations nakatutok duman sa apat na classifications kan mga pangangaipo kan mga tao, itong economic sector, social sector, and then infrastructure development sector and economic sector. So, duman, and then, pag nakadyan kita sa sanggunian panlunsod,
hinguwahon ta sa coordination with the Vice Mayor na dapat magkaigwa ki planning session. Nganing makahaman kita kipigapod na top 10 legislative agenda kan lambang mimo kang sanggunian and top 10 legislative agenda kan collective as a sanggunian kung ano ang directions ninda na ibabangga ta duman sa pigapod na development programs kan executive kan mayor. So yan ang pigapod na i-synergize ta itong duwa, ito sa pigapod na executive legislative agenda, synergy. Kung da iki-synergism, aday kita makarealize kita talagang makarealize ka itong development na pangaturugan ta. So ini ang at least for the aspect kan sanggunian kan legislatura. Iyan ang direction and mekanismo tanganing magkaigwa kita kipagbabago sa legislatura para Yan sa ang bagong magiging ligaspo. partner. Yan ang minalatag ng mga plano, pandiurag. Tama. Kaya, sabi ko na partner, kung ako ang haputon mo, araw kaswapon partner. Kung ako ang haputon mo, kung sisayin sa kuyang vice-alkalde, Ranyola ako. Oo. Kung sisayin na haputon mo, kung sisayin ibubugta ko na kaunsilor, Kalisin sa Dahil ka na talagang pinal na yan. Pinal yan mga ka-aksyon. Kaya, ang pigsasabi ni Tabi James Bayan, kung iyan na ilatag mo na tabi sa imong plataforma, mga gusto mong bagon sa syudad kang Legazpi, unin na sa natabi, mensahe mo sa syudadanong Legazpenyo. O ngunyan po sa pasiring kita po sa pagpili kan mga kandidato. Igwalang kita kipigapod na duwang mayor na tandaan kan mga Legazpenyo. Primero, mag-executive, mag-legislatura. Primero po itong kapasidad, abilidad. Pangdua, development programs. Dahil man pwedeng abilidad, kapasidad sana, dapat may kakambal iyan na development programs. So, projection na ito ang sa iyang gigibuhon. So, iyan ang masela na dahil sa nakita madara sa papurogi, sa Pugi ka man baga? dakol na parientes. Pugi ka man? Mas pugi. Aha. So bako sa nang dahil duman sa kaparientes, kundi hilingon ta talaga kung sisay ang madara kan Legazpi na maging bago siya. Sa paghiling kan mga tao sa aspeto ng ekonomiya, sa aspeto ng turismo, sa aspeto ng environment, i-implementar tagiraray itong pigapod kung in-implement ko kayo kan Vice Governor ako na Uplan Kalog. Operation Linis Kanal at Ilog. I-implementan ng Syudad kan Legazpi, being the heart of the province of Albay. Ang dating niya, kaaya-aya, kahanga-hanga, nganing dakol mang ilusyon. Pero kung ang LGU mo dahil na mamasa, Parang may ilusyon. dahil kimataning sa Siyempre, imo. Parang ibang ko. parong, ibang parong. Ibang parong kaya. Okay. Aha. Yan partner sa mga seryosong mga bagay-bagay. Ini maliban diyan sa abilidad and kapabilidad niya sa legislatura, may talent ini partner sa pagkanta. O yan. Kaya dito ini papalampason Dahil papalampason, partner. Na maghali si Actually, Pading bakulang James sa pagkanta, pati pagbayli. Ayo, Pagkabos na pero sana. sa pagkanta na muna. Pagkanta sana muna. Ano sa Sige. pinaka-paborito mo nga ning kanta tabi, Pading Bayan? May English, may Tagalog. Oh, sa Tagalog. Anong na request sana. mo? Tagalog. Okay, Tagalog. Okay. Akuan ako? Akapela lang. Akuan Sampu lang ini, ta? kampanya ko ini, su kanta ko kan nag-board member ako, na ang direction ko para sa nagbarasol na dahil nag-eriskwela. Ayan. So, para sa mga estudyante yan, na dahil Sa mga nagtarapos. dahil nagtarapos. Pansamantala, ining tabang ora mismo gibuhon tang tawag ng. Tanghalan! Sige. So, kaya baga, so doon lang, Yeah. ta sige. nagbasol ito. Sige, sample tabi kan Okay, talent mga kauragong ni tabi, James Bayan Bragais Kalisin. Kalisin. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sin sana ubispo na ako ngayon. Di sin sana mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Ilam sa... Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Sa awitin kong ito mulang madarama, mga pangarap kong walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahadkan tuwina.
Doon lang. Yan! Iba ang dating! Bueno, tanakunan tanaian mo niyan kay Pading James Bayan Braga Iscalisin. Sa mga masunod So ta. iba pa na mag-guest digdi na kandidatong konsyal, mag-prepare ka mo maliban kan sa indong mga plataporma, i-prepare mo doon sa indong mga talent. Ayan! Salamat, Abi. James Bayan Kalisin. Thank sa you imo very tayong much. panahon asin oras asin mabuhay ka. Salamaton sa oportunidad na ni. And sa inyong pong mga viewers, salamat pong marami. Ayan mga ka-aksyon sa mga masunod tang aldaw. Bibistun ta. Bibistun taman. Ang iba pa. Ang iba pa na mabago partner kan syudad kang Legazpi. Sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa idong mga comment, mapauran mang, kung mapauran, mapatagiti lang kita nin tablet. Asin medyo patagdo kita nin cash gunya na aldaw. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Derliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List asin kay Congressman Pido Garbin.
kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang kamudidi pagtanong kay mangroves dito sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunian padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik ang tabang ora mismo. Partner! Yes. Ngunyan partner, mapaora naman kita. Ay, patagiti sana. Tagiti sana muna. Turutagdo. Turutagdo sana. Ang importante, pirming igwa. Correct. Tagiti. Data man na pauran, tapos nawara na. At least, tagiti, basta duro diretso. Mantiniado. Asin, sustenido. Yan. Mga ka-aksyon, ang sa tuyang maswerteng tablet winner ngunyan na paghahapon, siya si... Jessa Ubilidor! Jessa Ubilidor! JJJ. Congratulations! Siya ang sa tuyang tablet winner niya na pagkahapon ang sa iyang mensahe. Uya! Sabi niya, hello po. Ako po si Jessa Ubilidor ng Zone 3, May Suwa, Pulangi, Albay. Hip-hop yan, partners. Ang pormada niya. At kasalukuyang 4th year college sa Pulangi Community College. Sana po ay isa ako sa mapalad na mapili dahil po nawala na kami ng kuryente at malaking tulong na po ito sa aming pag-aaral. Nahihirapan po kami ng aking kapatid dahil sa online class at kakulangan sa mga gamit. Sana po ay isa kami sa inyong matulungan. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Ayan. Pag sinabi mong hip-hop partner, yan so mga yo! Yo, what's up, yo? Yo, yan. Yes. Ang Tagalog ng hip-hop partner, walwal. Lawlaw. Kaya yun yan. Pala yan. Paano yan congratulations, Jessa. Tanganing maklaim mo ang sa imong brand new tablet hali kay Congressman Saldi. Halaton mo may maapod sa imong staff kan Action Co Center. Ayun. Ano ang mechanics partner? Okay, alat. Antas kita magpasiring partner sa mechanics, basa mo na kita kan mga comments. Kan sa tuyang mga paraantabay. Sige. Okay. Wait lang partner, naghangso sa kuyang ano eh. Pero, uy, kasubang ginawa sa Facebook ano? Hanggang kasubagong mga alas 7 ni actually, aga. kaya nga ni partner, so mga messages sa messenger partner, di ko nagkakabarasa. Ito pala partner, talagang nagkaigwa ng diferensya kasungapon. Oo. Wait lang partner, naghang po. Wala akong ayan. So, dahil ko mabasa ang mga comments as of this time. Pero partners, mga kababayan nga to dyan na mauot man manggana nin brand new tablet. Sige. Strictly for student lang po yan, ha? Strictly for student. Now, kung gusto po tabi nindong manggana. Estudyante, alibawa, nagdo-doktoral ako, doctorate or masteral, student pa mo. Estudyante yan, partner. Pwede pa yan. Pwede pa yan. Okay. Kasi nagmagamit ka pan talaga ng gadget. So ngayon sa mga estudyante tabi dyan na nagmamaot man manggana, simple lang tabi yan sa muyang mechanics. Kinakaipuhan lang nindong i-like ang sa muyang official Facebook page kan Action Co Center. Tapos dyan tabi, hanapon ang button kan message. Butones. I-click tabi yan, tapos ipadaraduman ang sa indong mensahe, ibugta kung ano ang sa indong eskwelahan, kung saan ka mo nagkaklase, kung anong grade level, as hindi ipaglingawan tabi mga ka-aksyon, magtag ning tulong kapwa estudyante. The more, the better. Tapos tabi na ipaglingawan, i-share ang sa muyang live episode. Ayun. Napakasimple po ng mechanics na susundon kan Sa sa tablet yan, tuyang mga partner. estudyante na nagmamawat. Basta tandaan nito, bako po dipisil ining mechanics na ini dahil ang kagustuhan talaga ni Congressman Saldico nagabos na mga kababayan takuta na matawang kitablet kaya lang syempre ribu-ribu yan, ang tablet tadig di mga 5 mil. Kaya pigpagi manggiraray duman sa mga... Tanganing, maugma. May, Tapos exciting partner, di ba? Dahil lang, ang gusto ni Congressman Saldi, so maturuan na
ang mga bagay-bagay bago mo makuha, medyo nag-e-effort ka yan, dapat. totoo. And mas maugma partner pag uminagi ka sa dikit na Basta tandaan nindo, challenges. pigigibo yan ni Congressman Saldico ining pagpanao kitablet dahil padaba niya ang mga estudyanteng Bicolano, nagtutubod si Congressman Saldico, nakaipuan maalalayan ini mga estudyanteng Bicolano para sa futuro, kan sa indang sadiri, kan sa indang pamilya, and futuro kan komunidad, kan Bicol Region. Tumpak, partner. And syempre pa, partner, dahil digdi nag-uuran man, partner, ng cash prize. Syempre, may 1,000 kita, tuyong Lunes, Sagod, Webes, and pag Biyernes, 5,000. Pag Biyernes, medyo nag-uuran. Nag-uuran. Pag Lunes, Martes, Miyerkules, Webes, medyo Tagiti. tagdo sa naturo tagitisa na. Kaya pag Biyernes, 5,000. Kaya mga ka-aksyon sa mga mauat man tabi manggana ng cash prize, ini man tabi ang samuyang mechanics, dapat 18 years old and above po kamo. Yan. Ano man tabi ang indong estado sa buhay, may agom, daing agom, Balo. maestro, maestra, ano man tabi ang sa indong pinagkakabisihan, pwede tabi kamong mag-intra asin manggana. So simple man tabi ang samuyang mechanics, sabi ko nga ni, i-like lang po ang samuyang official Facebook page, tapos tabi sa samuyang live episode, mag-comment kamo kung nata kinakaipuhan indong manggana. Ibugtak ang sa indong cellphone number, asin magtag man tabi ning FB friends. Asin syempre pa, i-share ang samuyang live episode. Tama! Correct! Napakasimple lang, partner. Simple lang, partner. Arog lang ka to ang simpleng mga mechanics. Ano, pero nakakabasa ka na kan dai mga- pa, partner. Garo, dagpuuna naman ang sa tuyang Facebook. Nagurag-urag na naman. Oo. Di bale! Ang importante, dagos ang programang Tabang Ora mismo Oni pa, para sa mga partner. kababayan Para tang sa tuyang Bicolano. mga kababayan, pasabuta sa Indo tabi. So may mga problema? Yan. Anong gigibuon kan may mga problema? Sa mga kababayan niya itong may mga problema tabi dyan, asin nagagabatan sa buhay. Igwa ka munin problema, medical, pinansyal, kung may problema man tabi ka mo sa indong mga kapitbahay, Halimbawa, sa mga kan servidor. mga nagagabatan, magabat ang agum. Yan, no? magabat ang agum dahil si agum mo pasaway, may mga babae, dahil ka mo napapakakakanin Dahil maayos, nagsusustento. dahil nagsusustento, Yan. dahil nakakatabang sa laogan pamilya, ireklamo yan, digdi sa tabang ora mismo sa Action Cost Center. Tayaon digdian sa tuyang mga staff, tanganing tuwangan kamo na mapagianan sa indong mga problema, matuwangan kamong matawan kamo nin pag-asa sa paagian ni Congressman Ya paano Saldico. suday makadigdi sa opisina? Simple man tabi, dahil ngunya na nasa erarong pa man ginara kita ka nagpapadagos na pandemya, simple tabi, pasiring ka mo sa muyang official Facebook page, ipadaraan sa indong mensahe tabi, i-click ang mensahe duman, asin igbo tabi kaming staff na ma-validate, ma-assess, asin matabang sabi sa indo tanganing, ang sa indong problema, masolusyonan. Yes! Matibayong ka talaga, partner, magpaliwanag. Sige! Linuyan na naman ako sa imo, partner. Oh! Siyempre pa, ang mga ka-aksyon, nadangog tatabi ka sa bago sa tuyang bisita. Saro na naman sa mapuon kan bagong Legazpi, kaibahan ta ka sa bago, si James Bayan Sa aga, may Braga Kalisin. magkakaiba na naman Sa iba. aga naman, abang tabi ka mo, saro na naman tabi sa mga mabaguman kan bagong Legazpi. Alright? Alright! Siyempre pa, may napaog makita ko niya na winner ng tablet partner. Oo. Asin siyempre, Ohoy! dahil inabot na kita kan oras, mamundo man partner, ini kaya lang inabot kita kan oras. Na Tanganing partner Mag-commercial. na mag-commercial. Kasi sa pagbalik ta, maparapol kita. Yes! Ayan! Sa samuyang pagbabalik, maparapol kita ng kas. Ang tabay sa nakamo, babalik pa ang Tabang Ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko makanamahiling na kamo maugma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this
testimonial sa mga sa mga naiging. Mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na Maria Rizal, mamatawag ito lang para po maikot and we want to focus po and we po aluminang tiga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang Ora mismo! Ayan, mga ka-aksyon, biltada kita partner. Dahil na gusto pagpaaram ni partner kasi bago. May nalingawan. Pinaubos mo kayo sa kuya partner so mga mechanics eh. Kaya pag-una ni partner, hindi na diretso na garo yun na sa pattern. Yun na nga ni. Pero partner ko niya, nalingawan ko, igwa pa palang kitang papaugmahon na manggagana nin Sanribo. Mapili na kita ko niyan, kan maswerteng Cash Raffle Winner! Garapon! Oops! Pasok! Akala ko, ibabato talaga sa akin ni Miss Sexy Russell. na si Miss Russell. Yeah. Hindi lang ikaw, partner, ang nakakalata ko din. Siguro naganda isa sa pagsali sa mga beauty pageant. Di ba, yung mga nagpapakuan, yung mga nagpahanda sa pagsali sa mga Siyempre. beauty pageant. And isa pa, partner. Katatapos lang kasi ng Miss World, di ba?
nung Philippines Miss World. Dahil pagkatapos kan Tapos pandemya, yung Miss partner. Universe kwan, naganda na siya sa Pagkatapos susunod. kan pandemya, partner, ma-intra na siya sa Miss Ibalong. Una nagpili ako, partner. Ayun, ay ka na. Kung nagpili ako, partner, pasensya. Kasi hindi pinalad si Kisses Dilabin kaya si Miss Russell Correct. sasali. Siyempre, hali siyang Manila, pero nag-stay na din siya more than 6 months, kaya pwede na yan. Siya na ang i-represent niya ngayon, Legazpi City na. Correct. Bagong Legazpi, partner. Bagong Legazpi. Alright, sisa Pero itabi di ba yan. yung mga sumasali sa Beauty Queen, mahaba ang pangalan? Yung bang Russell, may karugtong pa yon? Russell, Teddy, Jamie, Oretta. Oretta. Diba? Yung nasa loob lang, dahil kung pwedeng Okay. isabay ka. Russell, Jamie, ang nagdada, Teddy, partner. si Ram, Oretta. Taga Legazpi. Uy, taga Legazpi talagang mauot talaga magbago ang Legazpi. 0948 0948 873 873 1234. 1234. Totoo yan? Si Ate Marge! Margie Mulod. Numero tabi, partner. Tama ito. 0948-873-31234. Akala ko nagjo-joke ka kan 31234. Ayan. Taga Legazpi. Unattended. Unattended or out of coverage area. Ayaw Another. niya ng 1,000. Another po. Bigyan natin ng second chance. Everybody deserves a second chance. Unattended, partner. Ay ka nagpili. Next. Ito na. 09 63 63 674 3342 3342. Monica May Napod. Monica Napod. May Napod. Taga Legazpi, Giraray, partner. Taga Dapdap. Ay! Nagring. Nagre-ring na, partner. Taga Dapdap. Dahil talang aram kung Legazpi yan. Basta nakalag-dapdap. Rapu-rapu. Pwede. Dapdap rapu-rapu. Iguaman. Simbagon mo tabi, Monica Napod. Ang May sa imong Napod. telepono. Ayan. May napaparong akong baduya, partner. Nangangamoy turon sa ura mismo. Garong nagugutom ako, partner, kan mga Palitan ka na mangyayari. ini. Turon, ura mismo. Isa pa. Last chance. Isa pa. Isus, maparungon, garong nagugutom talaga ako, ay. Para nyo ng awa! Huwag nyo naman kaming paamuyin ng turon! Nakakagutom! Basa muna kita ng mga comments habang nag-alat kitang simbagon. Ang telepono, Annalyn Marcaida, good afternoon! Anak ng turon naman kayo. Anak ng turon naman kayo! Bet Kapili, Hero! Ana May Ponil Pardines, nakatuto. Nakadawa po nila kang kasa, no? Baka, partner. Arjeline Lin, sana ako ang matawagan. Dakulo na naglalaom. Sige, tabi. Alright. Bye-bye, tabi. Pili pa tayo. Okay, next. Christine Aranya. Numero. 0948 0948 441 441 3887 3887. Alright. Christine Aranya. Diladya Aranya. Okay, nagre-ring na naman, tabi mga ka-aksyon. Ikatulong sa muyang nabunot ngunya na pagkaldaw. Ayan, maray na pagkahapon. Hello! Hello? Si Christine Aranya. Tagasain ka, Christine? Nagpinyaran po. Peñaranda, Christine, anak patabi ning maray na signal tabi or lokasyon. Ta medyo choppy ka. Okay na po. Okay na. Tagasain ka? Taga Barangay 33 po, Piñaranda. Kung di ako nagkakamali, bakong ninang mo si Papa Jer? Opo. Ninang Diyan ka kay Kapitana Marife. Opo. Tama. Mape, kay Kapitan Mape. Opo, Kapitan Mape. Ano ang pigigimo mo niyan, Christine? Nagluluto po. Ano ang sa imong pigluluto? Lugaw. Oy, si Ram. Mainit Lugaw na is- lugaw. Lugaw is life. Yeah. Ayan, Christine Tabi, aram mo kung si sa ini sa imong kaulay. Opo, si Ma'am Ren po. Ayan, bula si Isay. Tapos si Sir Joshua Martinez. Ayo! Amay ang Christmas sa imo, Christine. Tananggana kanin. 1,000 pesos! Thank you so much po. Halian sa karayong bot ni Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin. Correct. Opo. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico and Congressman Pido?
Maraming salamat po kay Kong Pido at sa Tabang Oramismo at Action Co Center. Maraming salamat po. Saan mo gagamito ng 1,000? Thank you po. Saan mo gagamito ng 1,000? Dagdag ko po sa pangpuhunan sa load po. Nag-load ka. Opo. Maripe, Christine! Po. Taga Legazpi ka, di ba? Opo. Gusto mo ning pagbabago sa Legazpi? Igwaman. Igwaman, napapangirit siya, no? Ayan, bala ka na. Bala ka na, tanganing maging marayan Legazpi. Di dumang ka sa bagong Legazpi, alright? Opo, sa bagong Legazpi. Ayan. Okay, Tabi, Christine, maraming salamat and congratulations. Alaton mo may mapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim, alright? Congratulations! Thank you so much po. Bye-bye! Bye! Asin, partner! Asin, partner! Ini ang tunay, talagang inabot na kita nin oras kan sa tuyang pansamantalang pamamaaram ngunya na Martes sa programang Tabang Oramismo kan Action Co Center na Bicol Party List. Ang programang nagdadara ning kaugmahan, nagdadara nin ayuda, nagdadara nin tabang, asin, sorpresa sa mga Bicolano hatod gikan sa puso ni Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, sa agaliwat magiribaan kita parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sa indong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador, kan Bicolandia. An sa indong Mr. Sinam, Joshua Martinez, salamat kan sa indong pagkantabay. God bless Bicolandia, mapasatuya ang Siram Asin, mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat! Action ko lahat ay dadamayan.